Rien de tel qu'une escapade en pleine nature pour se ressourcer. L'Autriche cache bien des merveilles dans ces montagnes, mais celle-ci, c'est vraiment ma préférée. Par cette chaude journée d'été, j'ai pas pu m'empêcher d'aller nager un peu avec Billy dans cette eau qui est pratiquement bleu turquoise. Bienvenue à Leopoldsteiner et comme d'habitude, je te mets toutes les infos dans la description. Cet endroit fait partie du top 3 des plus beaux lacs que j'ai pu visiter. Et à force de s'entraîner, Billy nage vraiment de mieux en mieux. Ça devient un vrai petit chien à l'outre. Et c'est important de pouvoir se rafraîchir lors des pics de chaleur, surtout quand on circule en vacances, en van ou en camping-car. D'ailleurs, j'ai fait une vidéo complète sur YouTube sur le sujet. Merci à toi de nous aider à partager ces moments inoubliables. Et n'oublie pas d'activer la cloche pour de nouvelles aventures.